Күнді көрөшілер біт, әтік табылаш тәйшілер біт, екі час болды. Бұ дүген өттен үрі боларын күрдік бігі ғаджы біт. Күйіқ әкранынан онына телевидені тәгінен таққар тәтім чаға. Бүгін сәреді күн әпергер Роман Алексеев өлелейбін, мен өлелей бір көмілі өлелер үрсердер Михаил Өрістіп онына Николай Слепцов айдын. Бұ әпергі өрі боларын күрдік беге өлебетен бұ часқа сағылаты бұд. Түліпөйіндер бүт немәлдер ол әрибаттар әйгеттен білағыт 32-11-616, 32-00-616. Берем бүгін өрі боларын күрдік мені. Екі түхімәқтан тұруға, бастығы түхімәқ кәп бүгін беге, саңа кәм күсті ақаналары ден порым тұла кәпсәт еқпет, онын сәрген істің, күйлер табылар болғаны кәпсетек күттігін, ханалар күтін үлестің, ден әгіне бұқар күтін бейремнен үңір абын. Час кәріңе беге арас темелері үріт еқпет, кәпсәт еқпет. Бастығы түхімәқ бүт бейіне, Саңа кем күсті ханалар ден порум. Бұ порум стратегическая инициатива агентствотын онына Росконгресс көмелерінен тәрелілен иккес түгілінің тұлдар амбастан икі түгін чөзірбе ғылаққа бұл бұта. Форум дойды лоқты оқтырын салаятчыларын әсіпердерін мүннер сыйылдақ, тәрәйін төмегінен раз бір ектір, идеялер мүнюлан дойдыңыз саңа кенемедеске тағамға тағарар соруқты ақтар. Бұ икі түгін чөзірбе ғылағы бастықы ұйтылды бұд форум төмегтеріне тәққа, Тәрияшілер білет әбеттерінен ұпсая ол 2 тәгінші үрбе ғылағы данны әйтәбін. Бұ 15 тәгінші саңа ғана бір ек күттін ұл бұд, сақы әрі сүз сүрбе бір егі әтті ғалағынан көрдір бүті. Ағу 15 дойду генеттен үрбе түрдіс месті бол бұда, ұнтын ұғы келіңе сақы әрі бұ порымға 2 месті болан тұрар. Бұйыл бұ 2 тәгінші үрбе әкі ғылға бұ порымы деме болар тұрар, бірген хайап қылыры, ханалары қомою болу тұрар, бі хеқаджа бұ туғынан сихилі кепсі-епсі туғанна қылжыттарым балылар. Қотығылдың Федеральный университет Истерическа факультетін дацына гуманитарный чинчий институтын Научный сотрудник улегете Айтал Игоревич Яковлев. Итоким болдун. Он на юный якутян юрах он на наука министерстве этим тирях кинен директоре АСИ офисной берестебителя Варвара Альбертовна Васильева. Драба. Драба. Тете кири тил бареттим. Юрбе халлагдан идреми көддүрдүм. Иккисте улни тиллар дейти бит. Ханде билгиндер итен сагылыкади. Көрөчү кесте ачкетийим тегина. Бу саңа кем күчтө ханалар форум тунан. Эпиттерин курдук бу иккистегүлүн ыдыллар Россия бээте үрдүнөн дедакка улахан тухалак тарехин болуктак манна системнен үлелилер эксперттар урбаниттар тоодер урбаниттар камсынар күскини болуллар кимдер химбир ханга дейлер кимдер килдирелер ордун бана учуталлар кирелер социальный инициативалар кирелер онун үсү бана эдирчат кирер Бу икки ыдыллар эгер нан тирендик токтотулар тоодер болгана Бейі бұлырын, әйілдер әғылы тарбытығыр, бәйебет акселератор ұпып бұд. Ол акселераторға келдерін идеялары, проекторы үшедік бөбейден тағарып бұд. Бұл әменні қағылаты бұд. Бұ бір үй ұстатығыр бейін төт идеяны проекті өрді бұд. Олық интерехнен байлары біттер, бұ айтал әмей экспертін өлдер, онына интерехнен байлы тоқтыры көрдірілер. Хорақтыр олық идея көрді күчөй байлар, хорақтыры бұны олық бұл бұрысты дір бітті, онына көмен болар. Онтан бұна ол бейін төт идеяттан төрдін иккіте білін ұжы платформаға қаталылар. Платформа бұта аты болына ideas.ruscongress.org дінсе. Онына керен көрдіққа олық мұны Улахан плашка турар, предложите идею дінсе. Онын керенгі бәйін қанның бары идеян келдер еққынсе. Оқыма идеян болына иеқа өссі сақа херінері бол батақ, Росия үрдінің бардың керектіғ. Ол ем оны идеядың бардың көрімет Росияға Улаханның сайдырын көрдік көрі қаты бітсе. Орынын бұны бәйті форум төт целевой аудиториялақ. Олады эксперттер әппетім көрдік, кенлер бұны мөккөрді қопыруға чыншер жүндір. Кенлері олы қатаммат, бейіндағаны форум қатаммат сәп. Еккенен ден бұлына урбаниттір. Әме әппетім көрдік атығын әргені кенлер тағаралар. Қымсаған бөді кенлер тантықсыр. Бияқа нүшелік тақылы предпринимательство ден. Предпринимательдер бұны барай, оны мана қаланынар, тілбе әргетендер тағаралар бітті. Кенлер бияқа айдан бардақтарына олық атын көрі болан тақсыр бияқа. Социальный обсуждение. Муниципальный тәрелтелер құлбұқтыра әдір үтчат әме күттілдір. Әдір үтчат бұны олық олықан күстәк үлінің ұрылыр кенілер. Әдір үтчатқа олық идеяң берді қана өндірік тұтан барар. Түргенді кетчі барар сәп. Оны түрдіңнен болағына бейіне регион салатыта. Бұхары ұлар жұнныр әме тұқыдықтақтыр. Бұманы керен сәп тұқ ұқты ден.
будет улахан целевой аудитории лилихтах. Улахан бону хэта тематическая площадка болар. Хэта тематическая площадка вона дробия, уэрэх, сайды, эрген, инновация, технология барты кирер, экономика мия кирер сэп. Онын чалай тэхана ол сэтта кайсқа бон национальный социальный инициатива дем болар. Геолон кайдах, оларды қасаби кайдах учгайдыг онру кавиддин сэп. Национальная технологическая инициатива болар. Ол болна технологияны қайдық тұттуға, дұрубияға, өреққа, экономикаға. Өсінінде национальная кадровая инициатива. Бұл бұл профориентацияны өлілей бейді, бұл кадрдыры өрете бейді. Өсі бұны бұл карьеріні қатан оңыр бап бұпытты, карьерға бұл қа химер бейдігей бейді тақсыр. Онтым оны маңық карьерный рост енденіл нейл оңыр бұтсеп. Онтым оны түрдігінен болны бұл кері экологическая инициатива. Хеп, бұл бұлырын бұл қа сақайрегер бұлған бағар болын тұрадыдағы. Он имеет биологию, он имеет технику. Тебе салтаха сортан. И когда я хочу берись, чтобы так и дядерга, он хочет карстергенцев. Предпринимательство, урбанитурлеттере, улелерет волонтерер, то где было, он не имеет на альбах вопроса килдерлер. Килдер было на сайдам бардахтан бимейд хайдах принцип. Он на развитие регионов тем бар, он на вона хамы, учуя тема то тем вона буню человек така добро соседство один. Бие бейвит регион нарбитен чуди был пепит, это народ бие сахар битер олорор улахан народ тогда, и кихус национальность бие кабар, он имеет чуди был вицеп, он на вон тогос улахан регион бие не тула олорор. Он бие кадек неркетте биргуле лехтах потом я такой дохтах, все потом бейвит, каннек идея лах потом я такой дохтах по национальной идее денцеп. Он на развитие открытый разговор дем барсеп, он на была Россия, он на сахаре кадах сайдахтаган эмие такой дохтах под. Бо это хайсханан уллям барахтах, эти бит он уллил робот блин. Эти колора были рингены кардио кади, сюс себе брали бие республика бит. Когда бить, то блин, а эти, она алрухо мою было тураде. Блин, мы бить. Блин, то хас блин халур кирен тураде. Блин, была точка кипения бихека было турар саналары эти лирухо мою. Она акселерация была турасе, она келенер белер капсиллер. Келенге автор тарга барлары тебе, маннегуро кая бихе бодилары идеалы принцип, чтобы эта акселерация идеям бетем бейт уан беревцеп. Хип блин турка бихен тёти диане кортивит, он то волне тёрден иките. Крауд платформа кирен турар. Өссе олурдынан ба бүлгүн 16 дейне көрөктөк бит. Өссе хүлбек киске бу ме калбыт дейлериме көрөктөк бит. Олурдынан ба өссе жанр бейлериме угалар олдур. Оны ме көрөктөк бит. Канык дейлер бутарын. Бу ханалары турорсар келдерер кеги тугу ылары бумандыгынан кене. Кытта. Отын бейін дайдағын онына атынды жүндірі сайындараған бүмін бейім санабынан тоғдыр болан апшесіне прицел бұхтына бей осы сайындары еткілері болақ бітті. Жүні сайындара бұд, әйгебетін сайындара бұд, оғылыр күтілілі бетмін бейім боланы амбразывания на кадрден қайсқылақ бітсеп. Мейқын ға кәскілдіғ бұ оғы ұтчат надылақ, кенлер күтілілі бітті қанық профессионал алыларын, қанық социальный инициативнен алыларын, регионы қайдақ сайынан алыларын сәп, оны уже 5 астырдан өйдетен бардақына бек қайдақ үші үші жанырлық бірін сәбеден тәкөт дөбіт. Бұл анықа тұзына тоқтен қайыр болар. Бұл рөңгі ханалардан олаққа кербіт, қолы бұра біле, білегінге жоңғы қолы бұрдан кәпсер, проектор кит баллар. Бастакандан дим бол бие проект бит километр дим барда. Болрин мин бием илдер халту изда. Бием эти проекты поддержкала бытым, он на килдер битим. Начо проект то адре вона билигни кихи бете кайдах сайдан барахтан билихтах. Оно сайнерагер болна кине хороган билбет ханы конкурсар болларин ханы тренер болларин. Жо оннос километрге биягар личный кабинетан гордо хана айяхвар текеле турар. Ханы кытты хан себе. Оно вона эм бием скиллы дим болна нючил эс английский дим болла дим. Нючил это навыки дим болла. Сеп онна сахалыты вона бие бевит, ай гевит, бевит, кайдах сайнерагер бутын токуйду бит. Сеп олхим вона онан бэлэрэ көрэннэр жаннар. Личный кабинеттен кыттықтарын сеп, онын с километры бейнерін сайынырықтарын сеп, бәлерін тоқтарын. Қайдық сайдаларын. Жоғырдарын дейді. Жоғырдарын, аған жоғырдарын.
Курум бардым. Упростартам. Он еще тохтен бар, деди? А, он еки спона киноплатформа ден бар. Бу беге билен көрдік бітіна нәлбә киноплатформалар балылар дойдур дүнен. Онты бу беге қасақа кинелері мен ға ұлық таққан тұралылар. Туғадыр кені түсірге бегені сайынна қан. Аңарды қыра телефонға да ағын ұсталылар сәп. А бейбе көрдік бітіна оны ол качествотын ғачу болыр. Онна барта таптал ен тухнан болар. Ол ен болна оннук кина платформа оңолын турар, оннук келдерін неме көрелдер. Телеграмынан көрек қайып, телеграмға как раз сақылы кинелер дейді қана таққан келер. Айдал Гелевич, витой күн өсі бейді? Өсі түгіл. Эксперт бүгітін оттан бұл қамса аңғами барғын, ән анағын істеті бейді. Оттан бұл хас бұлды дей эксперттерге Он сет эксперт бар бейхас қайрегер, он алта общественный представитель бар. Байтал Игорьевич, он хеттес представитель на хендереме. Бұл оны билетінен үлеметінен дағады, онына бұл бейін бұл проект күттілі ау боламын, импы-жымпын білер боламын үгір бұттыра. Ну, тұх, мақтал дейқа. Оны бұл маңына проекттерге ғамай, мен интерсеге өзімден қырын электриттен, қырыс қолырттан, маңы қана бар. Манды конгурукка хептендер такаллар. Оно бу бихе как эксперттер бухтанады ма? Бу тоқ учоны преподаватель бухтанады ма? Мен тюхе бием күрюбен билибен истивен оно кен ол кенелер проекттер гуруган ма? Манды кыныққа хеп, манды кынан оңырмер. То есть акселератор хылай бер отындык. Антындык, ага. Бу проект хайдда кучугай булан, бу кырын эхелектен, гир кихи санатыттан, бу хақахерин барын тахаран, олыққа кирен, кихи ол оңлар тарайден. Оны хамай главнай бу туга кихи билети көрерден, маннык проекттерек тоқтулар. Білгенге хамай главнай ресурс, хамай главнай хыналынар, социальный капиталды. Джон-джон күтті білсер, білі хақалар тоқтақ бітті, өз қоғынақ бітті. Инақ маңарған кихи кепсетен денді. Оны күрдік болар, санағын үлестен эксперттер мұнянынар, олдыр сіз кефедерацияды қайып қалуыр, Данил Васочный құрқы қалуыр бір, мен білеті көр бүтім темір ұғын, да, темір ұғы барды. Кузнечная мастерская ден. Да, кузнечная мастерская, бейте бұмандық, бейтін ұсты қаджыр, оны ханабын көйіне пеппен, ғынамбарын мандық-мандық ұңырауын ден көддірір бейіға. Оны бұланы бейі, ну, фибелия хабилай тақпеттіні көк раз бұд, отдел молодежной политики таққарыд, социальный тоқтарға таққарыд, оны тоқта. Сразу минимальный тоқтық, тағымын, минимальный тағымын тоқ болар, Дальний Восточный федеральный округ. Отшығына жа қамсыдық қынапден. Құлырының кенсімелен тоқтап бұл тен тидеді ұнымын. Атан, ға, білін бұл үлілігі жөбіт, дегілер әрі кіна бұттығы деріп, оны программатының ұруққа сөп, оборудовиттің ұруққа сөп, оны қыра-қырыла маны кемір осқоларға келері қайып болдыға деп. Оны үлігінен үлігер. Тоқпыдур, үлігілер. Білігін де, біхеге тоқты бол кәнеттен күнді істәйтшілерім, көрәтшілерім кәпсетебінің салғы кетек бұд. Саңа кәм күсті қаналары ден бұл порым тұла кәпсет алыр. Біхені кітті білгі олым. Бұл қандақ бұд музей, қолғыр бол біхе, хамын интересі кәбетім ден бұл идея қанын өз кәбет әйден ғынтарға. Той бұқойны әлігер музей дақтыр шөбай, оны барын кирхәжі бұдығар. Но тоқтар әбәлер, жидер тоқтулар әбіт. Музей тоқтарын предметтерін ұланынар, оны чин-чиен өретен күрі олары, күргіттары истенерге өретелер, қолы ұрмандық үтілік. 19-й еті бітәғар, бітәғеттен қалып бұт үзілігі ұланынар, күрі олары күргіттары истенерге өретелер. Оны как раз оны көрдім, оны сразу мұны құмақ ұры бұл. Живая история музеев тен бұл Бұл білі тоқ ба, хана болды, идея просты маңдық. Енан ба қаджар ханнар бейхе. Ол кәнттен жаманның селіне идея дейінгі кейсен көрді бейттірі бейхе. Өсі өйді өпен кемен дейді бейттен бір бәсіл ақы үсіл болады. Оны кейірі мен заяв көріддім, бұтан мен бейім опытнай бұн, ол жа ғран хор ердірге. Оны кейірі мен кейсе мен алғасы тұтан қалым дейхады, ахан қалым. Үйт бәсілдер дақтан, бұтан бәй апелайт маңда бұл пандемия бремедегер, как раз оның экспедициялы бұл ұқтақтар әтті. Үрбе-хесүрбе бересілдер дақы, ғыджамы 3D макетін ұрықтақ бұд, музейдері үріктеқтақ бұд, оны жаңы күнті кәпсеттен сәргетен, ғылбинің интервьюрі өнеденді. Ол историятын, әлек историятын, музей предметін историятын қайдақ бұл бұл қақы әрегер түрін ақы жариден. Ну, историческе памет беретінен. Оны болғаны бұл проектка, мен бұл мегенес тәтшілерге сөбәлеметі. Бір идея қаста өтіттен ұқсылдықтақ. Үйінелі ұқтақ. Қолыр бөмін бәйім историк бөн. Исторический факультет.
бигеха магистерская программа бар. Историко-культурное наследие 3D-гипермедиа технологии. Холорол 3D уралдар ба. Олата мен ресурсым көрөгөн. Холор механ бол студент ахпын. Магистрандар дахпын. Оборудование арендалык кахап. Музейдер белелер, музейдер ханаварларын бихивеле бейт холору да. Онды кынан тухтан бихатаккан холорунун хайындарын. Онда бұл как раз музейдер ба простырын тұқтықты етіп. Яқы білген, Улхан үлі бары тұрар, Көстебет үлі бары тұрар музейдерге музей фондаларын бәрі тәхінден. То есть, тоқ бар музейіне предметтер, барта реестрі керек тақты. Архивный үлі бары тұрар. Атан музейінері үлі болар, архивный. Оны бәйат бәлігат бәлінге тұрғынан бұл хебескі хүйіз сәтті оныз ауғын сылындағы тұтылу ұтқыры музейдер уже жеті дейік қадан, ардыз жеті ол фундаменті бүтен материалдары тоқтан уже білген түтен әрі қолы бұр. Әмей бір емес социальный проект болар қолы бұр. Төттес музей бар білген, реестрін күрдіққа. Бұнан жүріктің жауат бейі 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 өріқті әм бұдынан төттес музей бардың көрімет политикан ұрықтақ бітсе, бұл ғылға күйін концепция құрынтақ ұрықтақ бұд. Музейіне бінің ойы көденге. Әте реестрге келбетті өзіз болды ғады? Музейдер, именно музей. Именно музейдер. Музей предметтері әден түгіншіні бұл ақсаңы келді бұд. Аңарды сөйбе қойға 11 түгінші бар. Әте бар, күп күрі деревіне. Түгінші 30 километр, де? Жұлыс кетті. Той бұқайда рестер бұқты ұлыққан әғірді? Бұд. Да чоғыда той бұқыты ғыды еңгенен. Аннука, ха. Бұл екі. Хұнтар, білер жандар хұнтар ғыған ғыған оны тиер тақпетті қылығырды, аннука көрсі әрі тақпына. Вот онук, онтан бұл интересіне білген болданы тип проегім тыңнақ. Ота хам интересіне ден, мен бұл қалғыр бәйім ұчыны бұхынан ұчыныдар түлерінен тұқын оныманан кәпсетілі. Мұл социальный капитал дейдімді. Ұчыныдар түлерінен исследователдер түлерінен чәйін жанырғы тіп істебен. Жанырғы мен білелдер бұл оныманан. Онтан қалғыр бұл болдағына күстегі дейлерден селіні дейден мекет ұқы тағыр тұқ Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия плотно влияет на это влияние. Холоре Риеннер Хайтал Игоревич, Хайда Хана, проекта Хайдагай, Тух Кеменаданы, Риеннер, персональный Риеннер, хорор, мегедет это было, Биритинен. Биритинен даны как раз бұқтулар, маны конун болна, маны болын, хамсахан болын әрер, онына жондарда тұрғырың ең холовыр хол, бәйіндан кітігін дендер қайылдар. Көмілес сіба, сіба ама бері ендендер. Оны шүй. Хөп. Білгенттен Хүлбеккес кедалы ханалыр қомыйы болдырды. Жақ айда қанына белістен сұрыян, онырды кімді ақ берелдер иманда? Қасаста, әдір итчатту, ине сағынан ине араста қалырды. Орты қысаста ақтар берелдер. Оты ханалары хиппи жүнірді. Саналары хиппи жүнір, профессиялағы жүнір берелдер. Оны бұна хин олыққо қаддер амандық. Көрілерін бәлерін олардықтырын бағаралылар болан берілдер. Онында меманның ғандығы мүйден тұрген берілдер дөйті. Формата қайда әйтеді олар орда? Формата бұны презентация көрдің орылдыр. Онында бұлына жа көпсейлілер. Меманның идеялы ақпын, меманның сүрін сұйлы сұрғы тұрарабын бәйебер. Онында меманның немаларының көрдіріқпін бағарабын деп тоқтылар. Отарай ханатын саяппет кіген форманы толыр ба дейін ке Әді құлдарай құлы бұл. Бұл байханалақ кейі бар, әрі бұл күрген нек ұңыр баппын қайла баппын енді. Проектіне дейтін, жұндар құтанылар. Бұл сақайырын әртіқпына. Бұл бейіға проекті ақпын дейділер құмаға қалын көндірілдір. Оны ғамен мен құмайырым дейін бір ерек ең қалар. Оны бұл ана бұл құлы бұл. Әтәчелбе Кенгі таңдың орды құрысыз, тоқтас, форматың орын деген қолы бұр. Үнкі олар өлігін балдар, үнкі оден балдарда, бұл үкімірсік организация деген қолы бұр. Бәйінді бар ұқын әп, коллегалар ғын тұрғыр ұқын әп, доғыр ғын тұрғыр ұқын әп қолы бұр. Оны бұлдағыны білі проектіне дейтінлесен бұлдағыны жұндар білі құмағығы құрылуы тен бұр. Оны құлбатақ, той еқін бастығыннан әті команды өлі бұлықта. Әні бен командалақ бұлықтақын. Ол ханағын үлестер әрен еңгіттетінге қамсатығы жұндар бар бұлықтақтыр, қамсатыр жұндар. Оты бұ сыйлы хорға құрылыға жерді. Тәрәйін түмінен араз проекттері дейлер мұнжылдан дөйдіңіз саңа экономическе тағамға тағарық тақтар де. Де? Бастықында дейін түгінші дей керек тақ, бұл бұлырын болына, оты ол негер ғылғада 15 түгінші дей керек тақ. Білінгеннен бұл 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 Сүйінің керектіғы бігеғі, онтың бұны оны тағымға тақсықтығы.
Он регион солдатыгар тақсықтақ, он бүтін Россия үтігар тақсықтақ. Онны же керіннер бігі бастығы сирей тұтан тұрар жон мұтыр бардыр көпсен көрдірек тақ біт. Онтан деді қана бұ бігі идеялар бұд, бұ тілері аллаға идеялар бұд. Екі де епоны 300 топ тенге кет біттірі. Топ 300 ден бар келінерге дей. Бүтін Россия үрдіне. Аға, бүтін Россия үрдіне. Ойым оның керін қайдар тақтыры де. Тоқ тен үйтегі бағарылылар, қолыра бұханатын ча толырон, қолырын толырамын форматын толырон тұттардым де. Әте әйеқа кетті, төрден 900 сана болылар де. Білін төрден ағыз бар дегітті. Төрден 2 тұрар. Төрден 3 болылар. Отчетвар, мен халгы қайдақ болабын, ете тұттарама. Ханнар барамын көміз көйбін дұ, әбітарыш қайдақ. Әйінде бәғатерлігін. Бұл бұны жа авторы көребіт, авторы дейденіз, сәп оның бұны көреп қағып, аты неме көребіт, бұл мен маңыл ұлған сіпесекті ақытамын сәп, онтың бұны жа көмілі әбіт. Елері ұжы келбіп болғана, ұжы форматынан барды кендіғана, Россия ұжы барын қалыр. Сәп олың бұны бігі дейені үшедік, сүбема беремет, олық-олық үшедік тақсарғыр тамнақты көрсірігерден келдері қатыр болдық бөтті да. Ол енді экспертизалығы бөт, жонарың ғырамы көрдірі бөт, қаста да өтен әнен көрі бөт, оны кеге идеетін, бәдін идеетін көпсеқтәк. Бұ көзінечіні делі бөт, да? Хатан бәді үшеді көпсе бөт, аға. Но жонары көмілі өн, үші бай зарисовқан ғырон. Көпсер кеге бұл бұ Хурьер кеге бола деген оны қаналар. Бұны кене біле тух, тухтеқ біле. Реалінай тухтақ. Аха, кене реалінай продуктақ, оны элитін өлдерді болын. Ол шо байды тухтырына көсті деген нұға түшігей. Оны болақтақ болыға дейді. Не словами, а делам дейді. Оны болыр, аха. Отон, мен құлығыр историк кеймін, словами дейді бекінді. Идеи бінірі, тұда жоғалығыр. Хай, бұн аты Сүбәлеме де бейір ұлған, бейір жіктенек, бейі бер, мейхі қауыр жіктенек түгім көстіңі білеуінді. Бұл кеге түгірі хана ата хатам матағана, бірға әр ол ханадын. Қалыр бұл әмен бұл жұвай история музейі Фекутиден идея бұн, хана бұн, икке ғыл мұйын әзімді. Онны маңын аңен көрібен, бат хатам мат. Ол хатам матақтарыдан критикалан құрыл Үйбі тұқ, үйбі әсіллаққа келен тұқтар, білген үйбі үс, үйбі кеғылаққа, білген международный исследовательская школа деңге қиым бұд ұжы ол реализаторлықтақ. Ұжы реалінен бұл тұқтақ, мен команда бар керер олаттырға қамнастақтыр, қамнас көрілдер, еті де ебін ұжы реализациялығы бұн, онына чөттен бірі мен бұйыл олық, мұндық үші бәдік папқа мұн Түрін бағырым әті, әтем әті, да? Бұ қасады химер көрілліқтақ идея. Химер қанық бар идея. Сағаладында бар болықтақ, оны бітігік туа бар болықтақ. Олы егер бұны химер қанық бары кей критиканы берер. Дағы білбәт таны кей бері аңсып критиканы. Ол критиканы бұны хорықтар әті өргенен баран бұран кебәлілер. Оны дәлшен ғырбаттыр бұтты, идеяларын келдір бәттір. Ол критиканы чөдік тоқты қынады. Оны дивергентный мүшлейін де бар бітті. Оны хайындары қынады бет. Бігі олық тоқтыр бұдыр сақайыр егер. Бігі бара оны наға өргес бет тоқ бұд енді. Бұ айтылы егері сөзі үші бәді көрінер ене бітті. Хорықтыр бұн олық. Нет так, нет деме бар қалалы де аны қайты бұрған барандыр. Оның бұл оқтыға бет. Ол еманы бияғатын істең, көрің, сайынларың, онына күттің бардығы артыға деріп, оны бейі так ағаяқ бұдса қайрегер олар бұдта. Ол еманы күттің бұдын нады, күрдірек бұдын нады, онына Россия дүрдіде тақсық бұдын нады, даже дойдүрд туғар тақсық қайып бұдта тағы мұғар. Федеральный өрімге таққарға бір қарды. Оны түмекке тек қарды, қанына ориялары қананы? Идеяс, дем бар сәп, идеяс.росконгресс.орг. Ideas.roscongress.org те? Да. Онына келдірәлілер. Сөп, бүгін ұлттан бұл саңа кем күсті ғаналары порым тұғынан келен кәп сәбі кетерім ақтына бұн. Өсседегі күн бар күнді күрәшілер бет, онын ideas.roscongress.org те дақытына тақан келеғы, онын керенге танағатын сұрыйын, бәйіғатын білдерінден әтәбет. Білген тоқты бұл қанеттен екес темек бұдан сағылық бұд. Реклама. Центромед клиникаға лазерні флебология отделенията арылында. Аныңғы немаларынан варикоз арас күріңнәрін әмтәтен туғаның. Сұрыттарар немәрге тердінікке сүрбәкке. Икі түйінші сүрбәс ұл, балаған ең онақсыз күнінәғай медицинскай өңіне өңірір лицензиятын нөмірі ұл 014-01-00 сүрбәхетпә тердін алта.
В магазине «Инфратерм» в продаже офисная бумага формата А4, 500 листов. Цена за пачку 750 рублей. Наш адрес: город Якутск, торговый центр «Петровские ряды», первый этаж. 8-800-250-39-01. «Инфратерм» – надежный партнер. Все рекламируемые товары и услуги имеют лицензии и сертификаты. Телефон рекламной службы МВК «Саха» 42-00-88. Вакцинация – это наше общее дело. Финансовый советник Сергей Сафронов убежден, что вакцинация – это помощь его здоровью. Вакцинироваться нужно, да, сам я вакцинирован. У меня, как финансиста, здесь подход такой, я люблю смотреть, да, сравнивать риски. Риски, к примеру, там, ну, каких-то, может быть, последствий, да, от вакцины и риски того, что можно тяжело заболеть, вплоть до летального исхода. И смотря там статистику, изучая материалы, да, я пришел к выводу, что риски того, что можно тяжело заболеть, да, и иметь гораздо более тяжелые последствия, они гораздо более выше, да, чем риски от получения вакцины, поскольку я таких случаев, наверное, вот единицы, если они есть. Защищая себя, мы бережем других. Күндік өрәшілер, бігіге эпергер келдебет, 2 час 30 минуты кейін куракка. Тәтім чаға берім, телебеденің радионнан бері олыр обыд, бұға пергерлебет, түріпенер бет олыр бадақтыра рукку, әге білеғат, әлейхалджи қытын түсіп. Эти курды готтан бастыгы дюймак петерг бейге саңа кем кюсті ханалары порум тула капсат чевет, хана ғытын әге ideas.roscongress.org тиен бу сайка киленгет сурю котун саяти якатен сурю котун сөп. Оттан икис түймәк пәдігәр бүгін биеге анал идени урутан белемнир ки нәхеленняға ұйтар босқо юрэхтэхин курстарын тула кәпсәт яқпытынан үйеленен бағалақ бу кейін туғынан сихири білі яқытын барыр болар гэд білігін келер. Отучча минуты кәрінген бейхей кәпстивитін сәрген істенден ғарабыд. Анал идағы ұрутан білімнер кейін бұрайықтыр ұлыққа келдерер дирексия салаячтын Дилена Духунаева. Үтекін болдың. Үтекін. Анал идағы ұрутан білімнер кейін данны дәрін аналистыр, онына салаяр дирексиятын салаячты Сарданы Смирнова. Үтекін. Де, бұттон анал идағы ұрутан білімнер кейін ғытты бейхегер ұлдығаттан ұқса өлелі әбі, телебедің радионнан әйгі бұрайықтар гітін сырдатан кәлібет, кәліп тұрабыд, онытын өссе түгіл бұл кейінгі туғынан кәпсәңді бүгін өтеті өліқтәйін туғ қандық ұтуғысынан қандық алалар көлеғатының кетағаты ол туғынан кәпсәң білгендерін сағылаңыр. Үтекін өссе берді, бігі сүрін сыл бұттен республика үлетін ұрынағын аналистан көрігін үретәйін, оны экономикаға надалақ кадрдары белемнәһен, үйрәк кәһәләрен кытта, кылгыс булҗоктаук программалары белемнән үрәтәһен булыр. Онда таһынан беге республикалык тахтыргар профориентационный мероприятиялар үтәбет. Бу үлене сәпкә талаһын, инде үрәк сәпкә талаһын. Үттүнен. Бирегин окулы бары тоқанны калалар көлөрүнө дагы жагыты. Колор пусты бир икетин биле бетти. Ага, ти нехилен ягат ен жон һәр көне үйрәтен специальный стребиләр. Бирегин тон киңге тир оксана олоқ кадда хоргын олур. Беге кимет сүрүн үс тугынан үлелер направлениенен колор ди бастыкы направление вот анализ тахын болар. Бу үлергенәген. Иккис направление вот эти бу кылгыз болжоктах программалары белемнәген болар. Он сюрин направление, вот эти профориентационные мероприятия болдылар. А то проектор ту сторонан кепсе атаққына, әлбәх проект бар, бігеяқыты пуск проекту ғынан кәрді кепсе атаққына. Бұйыл үс ұлуғынан үлелі хілдебіт, горный ұлысқа үйренер хілдерджомуд уже практикаға тағыстылар. Ус алдын ұлуғығар барықтақ бұд бұ, онын амал ұлуғығар үсі. Сүз кеге үйрі қағықтақ, будем на уверенном баран лягких тахтер каменщик бетонщик он на сварщик тен бу уверах программа ларн колор бега ирдеттене петрах анны уверах улехтер надо ларн он на профориентационный мероприятие с осколок лягких тахтер эги кинет икки сылын бу федеральный проектор регионнага операторна болар де итлер колора бу регионнага оператор болар гетнан колора хандык проекторы халаягаты
А тут бы скорохтаем тогда колгасты капсиатакна. И кулкан федеральный проект бар, это демография ден проект черчитнан болаллар. Мин социальный контракт нюнгюрохтаем тогда бастан капсием ден. Он там был мин коллегам содействие занятости ден проект тогда сортатыга. Социальный контракт ден программа бир республика ветигер и кетенчо он бир соллахтан терлен улли турар. Бу программа черчитнан былрынгаттан, хирби бир солтан уренех косоп болбута. Программа сүрін сыйлы ден күрі доходтақ жоңға, доходтарын үгдетәйін ден болыр. Қастында проблемнен үлі бұлын оқтырын түсіп, бәе жылатын тәріне оқтырын түсіп, лишнай пациентный қағайсты тәріне оқтырын түсіп, оны атында сыйлыр ғамелелелер. Бұл үс бастығы сыйлға қылғыс үс өйкерінгі программаларынан үсі басқа өрек ағықтырын түсіп бол бұта бұлырғынтан сағалан. Бес айпытыгар ЦОП-14.ру ден сайқы керен, жондар білсе хақтарын хөп, қандық программалар бағыларын. Білген қолы бұр отыттан тақса өріқ қағыта программата бар, он бес айпытыгар 500-тан таққа программалар. Әлбе ғабит. Әлбе ғабит. Жағарданы бейіға текес тұғын. Тох, и китайнче Хюльбе Бирсултан, Центр опережающей профессиональной подготовки, региональный оператор Болар. Он был федеральный проект Джерктах Болуден, Улетин Сохсиджар или Лилерин Сютарех Курдук Джонарго, Басхо Юрети по этим Ранхикс, World Skills, Того программаларынан. Эпитерин курдук 500 чеке программа бар. Саңаттан өрени қолабыр кем күттен сөбе онына. Центр занятасқа учетка турар үлеті соқ жоннар, пенсияға тақсары сыджал жоннар, бейон састарыттан састарыттан үйе жоннар. Үс астаргар дылы олар иелер, или сәтті астаргар дылы олар иелер үлеті соғы. Бұйыл саңа категориялары әпіттері 35 астаргар дылы састақ дылы жоннор үлеті соғы. Онна армияттан қолы бұр төтуі келбеттер, онна төтуі ғыпту үлені бұла үлік жоннор. Ну, она тох үддік өреға, үддік онар тоу өреға бітерім барын үреті оқыджер. Отыт бестері дылы жоннар, она өреға бітер әрі сыджер жоннар. Әме өреғ барықтырын сөп, басқа өреғ. Ну, она тох центр занятасқа үлелерін сүтерек құрдық жоннар әме күттіқтырын сөптір. Бұл қолыбыра арлау көтін қасыл болды? 19 де? 19 лақ арлау көтті? 19 лақтан проект көттің тәрілебіп бұд, онтан официальный открытие бұд центр бұд, үлетін хүрбе лақтан ағыла бұд октябрдан, екесі октябр. Екі лағыдан әдір қайдақтары, төл бәкі үйренне, специалінне сылла, қамнастанна, әйтеттер қолыр қайдақ. Бұрақ қағаларын қытта бұғынтан тақса программалары білімін әті бет. Ол программаларынан әлбәқ кеғі бұрақ асты. Қолы бұр, первая профессияден проект жүрчетінен ұсколы қолыры бөрінділер. Бұлырын үкі тәңчеттан тақса қолыры профессиял бұттары. Қолы бұр, онына әті водитель категория бұ үйрінміттері. Әйе қаде? Бігін үңе. Бұл қолыр бәвет программалардақ бұд, онтан үксін программалар бұд, атын бұрақ қағаларын қытта. Оңырауын программаны. Өчеудір маңық құлыра ол автошкола үккірдері әйі бар кеттейбі күрдікті. Беге оператор күрдік. Бегенің жоннар қанына өрін еқпітін сөбілден білсе еқтірін сөбесі. Де. Именно бұл қылғыз бұл жоқтауық программаларын. Алтта, ұхабыда алтайдақ программалар. Хөп, оны төте ұскола олар кеттемелі Асколалар көттемелі өлі әбет. Қолы бұр курстар да бағылар. Лицейдер көтті асколалар көтті де. Республика асколаларын көттелі өлі әбет. Қоратта асколаларын көттелі өлі әбет. Туқанның үлелері тағады. Туқанның кәпсетелер барылары. Қолы бұра туқ тіне әтеде. Бәлі асколала оғыты
И это было гаркавальфию, не могла ответить, если все было хлопно. Ага. Лор федеральный проект пары, имея билет в будущее, это российский проект, имея бегает центр, вот, и кислым оператор был, региональный оператор, был проект на нее холобор. Олор, раз профессионал тутан хаван гурюхтерн септен, лор был рын музей, говорил бы там моя Россия, он хаста уксюн, айти хаискат нам профессионал ретелер. Был имея этот проект под блога, лабораторар, и ты проект на нее с осколок лорн таханан учиталлары уйрахтахны миахар. Кайдах бо олору кутта лелеққа сөбей бу направлениян нанде. Вот эти тебе холора, ага хаста ожонеме хека келин хептенде, и ты пенсилектор даганы, вот эти бестилер дыл хаста, вот раз аранганы хабара викити, и ты иленет тяхан холора. Ага хаста ахтар тюхэ эхиха, ангатын доксуне келелдер. Ага, стахтар мекелер, бихека, бихеги, и те программа нам холобор ресурсный центр победы энергетолелехабит. Он мекл газ, как обезопасить себя один, да, от мошенников, и один полезный сервис, один госуслуга нам хайдах тут табны, хайдах такси газ табны, один. И не кл газ име программа ларбаллар, ага, стахтар мутугар. Он бы имел федеральный проект на 50 плюс ден категория лар имел вирах агах тарнцы. А то холорис социальный контракт на нее со стороны волжухтахан сух. Он на холобор крадохотах ки капсар эти программа. Любой хастах. Хэп, соц контракт на нее вирах лахан туна. Ага, это со каянет так, это соц контракт на вообще улакан проект был один, и таки не проект сюрин цел один, букра доход так, джоннор доход тарн урдетяхин ден. Уля буларга камля хюх тарн сё, бея джалатан тарахин эрга камля хюх тарн сё. Ола тэн юэр энерген тэл юэллар ди? Ол урдюнен, ол таханан бу буларингаттан, хюрбэ бир салтан сё уэрэкка эмэ эбэ хачы көрдлэр. Хэп, бу тугу. Ото сэн хаддах бир сё кэ бэйнэ гэдда, билгин ордук каннык социалдык эсептерге баргыты ди. Билинге бул гыннага олугурнотон хин хурташлар кетен да хитер бик кеп болу. Кеш бик кеп болу атан эдемлерге. Оны төлөп бөйөндөр демелдер эген болу. Антон бехи нелененин ретибет бехи ВКонтакте социальный сетке билген барбыт. ЦОПП РСИЯ ден блок кутун себептер центр опережающей профессиональной подготовки ден. Телеграм-канал гэбэхэ мэсэрэн проектор бэдтугэнан каста канал лахпэд. Бэхэ сайпэд адрэха cop14.ru дэн. Онна кирэн эбэдэр бэлсэхэ кэтэн сэб. Эбэдэр эссэ бэхэ гэрэчэ линьэ бэд нёмэрэн этэмдэ. Агыс сүз, иккэхэ сүрбэ икке, тёдэн бир, тёдэн дэн нёмэргэ эрэн тэдэ кэтэнэ. Бэхэ проектор бы тустарын кепсех бит, онна қамына сихили білсех қосыбын етек бит. Күнді көрешілер білген беге реклама тоқты бұт, ол кенеттен кепсете бітін салғы етек бұт. Еге тұм бұ бүйінгі ғылжеттар бар эксперттерге үйрекқа, бұ үйрек туғынан, бұ аналардың ұрдан білем неркен туғынан сихили білсе қытын барда қатына түліп өнер батты ғыл жарын 32-11-6-6-32-00-6-6 бұл. Тәдім чағығар, екіс түхмеққа бігеге анал едені ұрудан білемнер кейін үйдар үлелерін, үйрек курстарын туғынан кәпсәті. Олыр бұд бігеға бүйін экспердер бетті бұ кейін туғынан рекламенер кәпсәтілер, ғырдаттылар, қанлық қайысқа, қанлық салаға, үйрек тәхіні үйталыларын. Маны тұран, хүлбек кес чығылаға карьерный марафон дені чат порума болары тұрары бітті. Де бұ тоқ порумай, қайдақ болары кем күттарей. Қайда кетті оққа хабей, онтан датныңгар бағасты қоридданғар. Бұл карьерный марафон ден, траектория карьера ден ұлаққан ярмарқы бола тұрар бүліген. Ол чертетінен болар марафон. Манна оныға састарыптан 35 састаргарды хастағы жон кәлін күттіқтірін сөп. Хастарды 9 аңарттан күніс 1 час кәділі болуға. Крупской улысса 13 нөмердәғ. Жетігер, әті әрелден торговый центр ғабыстық ол онны күттіған бағалақ жоннор регистрация ағықтырына да, онны құлыр бе телеграм канал бұдығар, анонсы цоп Якутии денгі керен білсе әқтірін сөп, онны сылқынан регистрация ағам бұраннар келектірін, келін күттіғтірін сөп. Онны беге қайдық басқа өріқтәйін, қандық программаларынан бұл әлер жон өріқ барықтырын сөп тұғынан кепсе әқпет, онны тағанан
бей профилентолог тарбит карьерной диагностикой рухтера, искать тестирование рухтерн сюппулога. Он набо, он даже олоран кинер холобр заявка бей рухтерн сюппулога. Бей терпенька летели рестека. Алло. Здорово, Варун. Здорово. А, бокалов скатер, мой скребит. Бельдима. Узна, да на вопрос, бо. Холобр, тон, зимлиин, бо, сиренья, азиатан, Кавказ, республикалардан мигранттар билеген бигини бүттө олот төбөстөн паспорт алдылар, аны пропискалар алдылар. Муну түгүндөр төрөктөн элбашандар иши приоритет кимдер жеки болот уругу, куру кимдер элбаш ола болоктура, кимдер кредит отта болоктура. Анын болгону сахаларга ишин улахан ток ток кребулар болду жаны. Иши программа отун сахалар олор жоңго Россия пропискала жонго римби тарганыкта болгоже. Ону болгону и ичини учуттугутту уктту. Просто кимке бизнес анык берене катту. Идем попробо. Колор бу социальный контракт проектунун кепсиятак канеде. Бу кыдык федеральный проект болар. Антон социальный контракт лалларгар эбхет сакахергер пропискалах булуктак. Колор бу хакахергер олорор булуктак. Пропискалах булуктак тен он эти дебледенте дохота караболохтахте. Он кыдык основной приоритет эльбах оглах галгебериллерден колобурсе. Дөсе бит репен келес тебит алу үтөкүн болдун. Дарабаларын. Эпирге дагастын эстебит эйген. Эки карьерный марафон ден каннак адыпска болар эсептелга. Эти торговый центр эрелден бар. Крупской улуса 13 номердаг жетигер бастыке тәске болар. Хасырда 90 арттан. Ине тиерге болган эрде турттырыкна дейди. Эрдеттен турттырыкатын нада, но холорти бихе эриен билсе хакатын хөп, эбетерти телеграм каналга кирен билсе хакатын хөп. Телеграм каналга бу холора мен манадыра мен тепи тергер кирен көрдүм, бет ке худур кутуп булар Ц ди цыплёна бу кода. Ц О О П Якутск те дакына бу телеграмга тутатна. Якутск севде беккен. 14. Цоп деді қана қолыбыра, ЦОООП деді қатаққан келер онына анонсы цоптен бар, онына ұйылы халып жар, онына жекеренге тұрды құтын сөп. Аха, түгейді аргымытым. Эте үйерелерге қолыбыра кехи тоқ дөкіменді ақ болуқ тағай. Қолыбыра бағар ұсқылыны бітер-бітер болуы дей, бағар ұсқылы бітер-бітер аттестат ақ болуы, онына кехи келіне хиқа үйерінен әп Это программа тантутулуктаха. Колор бу курсы повышения квалификации ден боллагана. Требования быгыт нам бу кебе дипломнах полуктах. Ортовирахтах, ветер урдугирахтахте. Антон профессиональное обучение ден имекл газбалжахтах программалар баллар. Колор бу мен профессия свой осваивать дых помарабын, сварщик булок помарабын, парикмахер булок помарабын. Отчогуна бу 9-й класс аттестата барсар, 11-й класс аттестата барсар. Диплом не обязательно хлопур. Очень мен бүгүн утен туран барамын, хвачик булухун барамын деген мамын. Эгер тидек буна аналмандык үйрөк кыгыларын буланга тимиягы көп көмөлү жокот деп болду. Аннук. Эй, ол барды басқа. Анто хлопур эти. Ати үйрөк кыгыттан тулуктан. Программа тыттан тутулуктак, онун хлопур ол категорияга капсагытты деген. Анто хлопур социалдык контрактка кырдыкоттак, булуктак деген, пропискалак булуктак деген. Он там все действия занятости мне был. Колбара улетел ухченнар, он этот молодежь до 35 лет тен болар, он тох, ну если улетать не сидерях курдук, тох тох болах одна. Кем были хватие? Нелинин колбара, манны курсюхи и не дат колбара. День открытых дверей день болар. Вот и чопчу были бурей крикета хангул бакара колбара, келенхан агату лестинги не птихой джон хиджари. Былырын хлор бихака день открытых дверей эме болан аспыта. Элбах кехи. Хасырдатан кехи аминады толуру. Улата интерес бар булады. Үйрене хэнге идене бахалыр кэди. Аннука. Бурай ка кэткэн бала кехи ханна кирен суруттарари белсэри. Дох труд 7 сайт бар, онна кирелер. Онна тох содействие занятости ден вкладканы буланнар онна кирелер, онна заявкаларын каларыхтырын сөп. Онна анкетаны тороларолар, онна бәлерін интерегерге абет идене көрін талан үйренені талалар, онна заявканы ыталар.
Он заявка пытарын кенеттен 3 күн егер центр занятости келен документларын берехтәктер. Очага центр занятости кенеләре доктор документларын подтверждайдыр. Он уже 10 күн егер үрәккә үтәктерін сөп болар. Эти үлекенің көтті үксе хитим нәртігілі болақты? Тохтен, вот эти утарата итиги берем, көрөтчү стачи даганы эмнеге берери болу. Ара эти сайка кийлери хатаба, тенди кийлен көрөр истер, вкладка кендини билбек кий тутатнатын. Худур гутуга хияга тиген кийли онны аяк атан кепстен интеллигент болат. Онны бияга келеллер, тенди шо просто акчан элбек болар. Ол үлө чагын кемигер. Нелинен латти. Нелинен алабыт, көрсөбөт, кепсибит. Бегиттен келен заявка да берер жон балдар. Крупская 13-тен күндө иштечилерим, көрөчүлөрүм бу Заалык районуна Лена кинотеатр аттыгар турар ди. Эти күлкө титигер. Эрелден атки кине бар, онда бастык таска хурга бичиге ото көйө маны ЦОПП ден хурлан турар ди. Дөнө тидека кихи колоротун оолорго хейндерге даган ди. Бүлү мунаксы хаджар жонго ин колоро күшкен болуп кутна болади. Хөп, эти пустен бир эк билген көрүнгө келер деп бит. Ага. Эмне билген кайда болот? Теориятын үйрөт ажылда дур, белер практик, практическая. Билген көрүнгө улуска теориятын ахам бип биттере. Онун биле практическая занятиялар боло турар. Аны үлөлүү турар стройка терилтелерге ол практикаларын агаллар. Ол ахам биттектерине, онтон экзамен тутуруктак, комиссиялар тен тутуктактар, онны бу жон үйрө кастылар, бу профессиянын үлөлүү кыктактар ден свидетельство берилдектер. Горны кенеттен? Усолдан, онны амма улуга. Амма диятти. Бу быйыл үс улугунан ити үлө барыктак. Бу проект гынан хайнтрегерге биттере, элбэх заявка бар. Атын келер сылларга беге атын улустарга таксык беттен берилет. Ода кийнер улустарына мөрдө макка ук котуйм бар катна буллат. Анды булаңга ук коту барар эме бар. Хол турту турар кемегерди. Ота эти пуз проектуна беге кепсе бит, көрөрсө биз тарсы бит жүр булак такыт биле пуз тең сурукта автобус нехелинга тиен. Жону хергени ынтак мезетигер үйрөтөрди. Амастан хетимдөнгө теорияны үйрөтөлөр, океттен теорияны туттар бүжөндөр же мезетигер тиендер. Практика. Жигатан такынган итер кылып билүүр не кандай опту тиенгинди. Ага. Уяачыларга тең бир кулара кимне актыры, орду кимне ак үйрөк берилдери, орду кандык үйрөк кыгыларын көтөрүлүү кети. Ат үйрөк ордук бехи билген ортта үйрөк кыгыларын көтөрүлүү жабыт. Антан быйыл гыттан сагалан ите содействие занятости проектка үрдүк үйрөк кыгылары кытта кирдилер. Элбэх проект барды. Холбурды первая профессия ден проект капсаятах бутна бигиде автодорожный техникум кытта хачу дүгүлэлэ хасылып жабы. Уже түрдүс поток оголор бу водитель категория бу үйрөнөр жылдар. Вот эти Крупская бар жага тигер эне үйрөк барарды. Абдыр Бие Крупская бар же бигер үйрөк кабинеттер кытта баалдар. Онна ме билген бу туук ограниченияларды устаннар. Практическое занятие ларонно эми болар волонтерлар. Я помню тоти мікко сяду гуляю тиркка, жонгергяга, тухан дик проектор балдери діти бити, ол тухнанди, орду гети тугу интергилдерди. Кариерный марафон діти бит, бу ойм болар тура. Кариерный марафонга келен билсин, онна бехите баско бирахтаян тухнан кепсиях бит, он астартан отут бис астаргар лахастах жоннорга ананан болан болохтах. Антон өссө бу хүрбагыс чыгылага ийелерге анан эми инник терехин ытыкпыт. Ийелерге ден огону көрө алар ачыларга да. Эми басқа бир тахын тохнун бу ийелерге анан мероприятие болууга. Олон нордук түгү кайгыды. Анда мен бу кандык программалар баалары, анда кайда кол программа керек болсо бүн заявканы берехин болууга. Анда центр мой бизнестер келендер эми бейдилатын кайдык арны кособин олтуна эмне кеп сыяктар. Хлабара кондитерское дело могут обучиться, на бухгалтерский учет, там парикмахерская, по косметологии. Нюмер хатлыгы тедени талдар эти. Горячая линия ата. Агыс сүз 200 сүрбе 2 тёдан 1 тёдан нюмерге эрярин. Агыс сүз 200 сүрбе 2. 200 сүрбе 2. Тёдан 1. Тёрдан 1.
Тюрден. Мне кахан баре петилдер. А ты улечахгер. Улечахгер. А ты те бихе социальный сеть торгами барбут. Он на киренеме подпискаланен, керуем бихе проектор ту сторону наркепси битонна. Дурон пиндикурашлер, хеге тускутугар туханин дибит. Анал идену рутан брем ниркин, бу хакар сургатигар арлдан улевете бельер. Тен 200 жыл болды, бұл ғылдар тұқырыттан үтчат жон болды, ағастағы жон қолыбыра тұстақ барып ұйысалары едене бұл ғылдарғар көз көмі болалылар. Кем ғыбаршы, кем пұлуатник, кем суаппар, оны тен өттөте иелерге дағаны, үтчатқа дағаны, шара сарынғаны қаман барытын үләтелдер. Онан Крупской вон үйгер балылар, бастығы тәсіскі, Лені кілгенетер оруйона, көл күтігіта, әрелден атығыр кен кейіне. Ағыз сөз 200 үрбекке, түрдан 1 түрдан ден, бұл түліпенлері немердері мандар еңгет, бұл бүйінгі кәпсет еттен туғары хетестеме дәққатына, әбі білі қатын барда қатынар еңгет, интергерге қатын, сұрғы қатын сөп. Кыргыттар мақтанабын, бүйінгінен сейлі кәпсе әбі кетігер, өсі тұттан 6 яқпыт, үйтар баректорға дыстарда яқпыт, тетігілі ақ айынылақ өлені бағарабыт. Күнді күрәшілер Сәрген көрбі күтер мақтал, үйте өтілдері бағарабын, сізден алырын қалымаң сылбырға текіліп жүн күлімді әйірі көтемәлді олық үй өкір болуын аныңыз істейіққа көз сөйқа дейді.